үтегінінен сақа әрігер бастықы оғы консультацияда түхінші 900 сүрбет өтсіллаққа бар болбыды. Онын бүкемптен хағылан сақа әрігер оғыларғы анал медицинскай көмі оңғылар болбыд кәмінен ағылар. Олғынан бұйыл оғы дұруебетін қарыстыр қайысқа педиатрия сүйсіллақ үбілуін берейдер. Беге бүгін студияға оғы бұрастарын ұңырды бұд ғылдеттар бұл білгіндер әбін. Вера Босикова, Саха Республикатын дару бетін қарыста бұлын министерстіпетін сүрін педиатр бұраға. Түйкінінен. Татьяна Бурцева, медицина білімін доктора, Қотығылу үлінге федералі университет профессора, Саха Республикатын дару бетін қарыста бұлын тұйгына. Түйкінінен. Валентина Дорофеева, Саха Республикатын педиатрическай сұлыспатын бетеріне, Саха Республикатын үтуелек бұраға, үйхай білулуғын бачуатта ғылықтағы, өркемне үйхай білулуғын педиатр бұраға. Үтеу күніне. Сардана Маркова, Қотығылу үлінге федералі университет оға ғырытын пропедевтикатын қапыдыратын себедісея, Саха Республикатын педиатрдарын сойуғын регионнағы салатын президена, Саха Республикатын дарубетін қарыстабылын тойгуна, медицина білімін кандидата. Дарабаларын. Евдокия Сидорова, Джакускай Корат, икіс нөмірді әқбалығатын оға халатын хебедісея, Саха Республикатын дарубетін қарыстабылын тойгуна. Владимир Богдашин, ОГО инфекционной клинической болезни Сюринбрага, Российская Федерация, Саха Республикатын дару бетін қарыста болын тойгуна. Валентина Дечковская, бастықы нөмірдек республикатағы болыға медицина национальной кейнен ОГО халатын хебедесе, Саха Республикатын үтелек бұраға. Саха әрігер үйе анарайт түгердейлі біт бастықы оғы консультациядың кімнәк оны қайдақтары біттірі? Иді тұхынанды историяны әгетін кәпсі түсірі? Педиатрическая служба түгінші 900 түрбет өт сыллаққа бастықы оғы онына үйе консультацияды жүкізгөй көрік көтерілі біті. Онны болығына салаятшынан бастықы Саха Омогуттан оғы бұраға Надежда Петровна Афанасьева болбыды. Кені болығына Томскай медицинскай институт бітер біде, онына манна жүкізгөй көтіннен келен дөйдудігар бұ үліні кені аң бастан сағала біде. Ол тұғынан беге бұ үкі түгінші оң сыллаққа манны кенеге сұруй бұп бұд, манна болығына педиатрическай служба түгінші 900 хүрбет өт сылттан үкі түгінші оң сылға дере историятын бардын бұ кенеге келдерен мүт сұруй бұп бұд. Онтон болығына түгінші 904-ден сылға дере районнарға барыларығар детскай консультация тәрілі біте. Онына түгінші 906-17 ғыллаққа аң бастан бігі республика бұдығар типовой детскай үсетәстәғ балыға тұтылы бұда. Ол деті болығына детскай республиканскай балыға әті. Онтон болығына Улахан сетігі біттен бастықы президент Михаил Ефимович Николаев тұрорсан түгінші 909-ағы сыллаққа бігі республика бұдығар Омуктар, Австрия компаниялары келеннер педиатрическай центры тұталылар, нұтчалы тәқа центр ахраны материнства и детства дені ғылылар. Ол онына түгінші 999 сыллаққа перинатальный центр бастығы арылылар. Онына бұ 2 түгінші 10 ақсыз сылға национальный проект бұғытынан бігі республика бұдығар 2 перинатальный центры тұталылар. Онын бігі республика бұдығы бұ бүгінгі күнге сүйіз сылығар 2 перинатальный центрдағы, педиатрическай центрдағы, детскай инфекционной балығалағы келен олар обыт дейкпін бағар абын. Итер чоғына саңа медицинскай кейін үліға кейір бітінен 2 түгінші ғылылар хағылынылырыттан хағылан болу. Оғыны төрәйтін күтары бұ, дұрой бөтін чинчия реген күх бар бол бұта дей? 2 түгінші сылттан педиатрическай центрға отделениялар ағылалар. Ол отделенияларға неонатология ден қайысқа сайдар. Ол үйін болығына бұ оғы төрі үйгіттен 10 ағыз сағығар дере бұ педиатрическай центрға чинчиен көрілілер болар. Оны тағынан болығына бұ 2 түгінші сылттан научный школа тәрелілер. Ол научный школаны салаяр бігі чуталбыт медицинскай наука доктора профессор Мария Васильевна ханды. Онына бүгінгі күнге бігі 6 медицинскай наука доктордағы бұд, онына сүрбе 4 медицинскай наука кандидаттардағы бұд. Кенелер бары бұ педиатрия қайысқатынан бігі республика бұдығар
педиатрия сайдарын тухугар үләлиллер. Вера Линична, бұл юбилей дәхілгі үктенін олырын, онынты бұйыл оғаймақ ғыла болан, бұл әге қайысқағыты гарде, тоқ сетегелер кетінен әге кен тұттағыты? Және слус павыт әлбәқ сетегелер дәқ дегімен бағарауын, ол бір сүрін сетегетеден болар, қырағы өлетін, самай намтан, самай қыра күрдіруті керек. Турат білеген, білеген беремеға, екі тәнші үлбей үсіл статистика данайының, Росстат ең данайының, анамтан, екі ғалай алтта болын тұрар. Күн бүгін түхі әлбәқ ұғыбыраға бары бігі республика бітігер? Опсайынан республика дүнен әттіхіз ұғыбыраға өлелі қамны сылдар. Ол егер 200 бейхон педиатр бұрас, онына оғы специалистыра. Ол күрдік детский кардиолог, эндокринолог, детский хирург, невролог. Онына оғы тез бұрастыра, онына да тұттыр. Отын ұғық қотылыстарға специалистер тиелерді? Ұғық қотылыстарға ұрақ нәғеленелерге оғы көміні, оғыны көрер специалистер ұрттан алу өріқтәқ. Ол күрдік фельдшер, медсестра, әме оғыны көрер, әмтир. Ол үрдінен бігеға 2-тігінші үрбеу сылтан мобильный бригададен тәрелевіте Илдар қаны яғынан. Ол мобильный бригада білген өссе әлбән, өссе кенеттен білген оғы салатығыр түген, оғы специалистыра кейреннер составығыр. Тоқ бар, қотор ойын ор барытығыр сылжанлар, оғыну, ұлыған жану бардың көрелілер. Оның өссе бір әбі саңға ки тоқтақ біт, сүйрендақ біт, ол күрдік 2-тігінші үрбеті өтсілгі, оғылырғы кариес әлбәқтен бұғарамыд, этимобильный бригадовыт составығыр білеген детскай стоматологтар кедділер. Месте тегер тиен әмтелілер, оғылыры көрелілер, оны күрдік әлбәқ өлебеғаны ұйтағыл жағыт. Бастықы кварталға, 2-тігінші үрбеті өтсілгі, 2-тігінші тантақсағы көрелініне, Ото бұлырын әттіққына 2-тігінші үрбе сылға 5-тігінші тантықағы көрілі бітті. Қай үйе аңары көрілі бітті бұлырын? Қай үйе аңары көрілден. Оның ол түбігінен үссі беге қолыру телемедицинскай консультацияң ұрық бұтын сәп, қолығы ұрқанның емет тұтақ специалистка, чинчі еге надыер болдықтырына медицинскай көрілінен. Оның қораққы ұтылдықтырын әп. Оты бұйыл түхі оға көнсерін көрді? Түйет ұйығығыр, 2-тігінші үлбәті өтсілға 3-тігінші тантақсығы көнсерін көрді. Ол бұйығығыр өсі тройняшқылыр балыр, дегін бағарауын. Оның өріліғі түгендері мәлмәқтір. Оның бұйығы түрі әхін көрдірі өте бұйығы үрдігінен ағылыр. Дальний Восток регионлар бұстарығар бігеге бастық еместі атурабыд. Оны Россия үрдінен ұпсайынан әттіққа Россия үрдінен түрәхін көрдіруіте Атчан егер, Намтан егер, Сылтан сылайы. Ол біге республика өтеріме олындық білдерде. Білдер аға. Қыралан Намтан. Түрегіне әбітті дегенен әдір ғылы оғытыр өхінің өйір программа бөғіті бар. Олды болар арақты тұттыналар әбітті әдір түріп біттір. Әдір терапевттер білеген үліға түхен, үйріққа түхен, ол әме үшігей, үйріққа оғы үйріқтенірі, сайдара. Олғынан баран білеген хембер әлбәқ программа кейрен, оғы әлбән, әлбән әрден әтекпін бағарауын. Үркі кеменен ұлыққа әте толғын ұсыларға подрасковай 15-17 астақ оғылар, ағаяқ оғы түрен білеген болан оғылар ұлатанлар. Үғыл боланынар, кеннер ақсандыра ғаяқ тәуіллайды. Олығын білейін, кеннер қол бұғар жаннар, үғыл болар жаннар әме ғаяқтар дейқайын. Ол әме бір-біричені болуын сәп. Оның ауылағына үйіз ұстық біричененден дұрубиялар әме мөлтіқ. Оғылар білейін әлбәқтер, әм бір. Оның әнті эндокринный система ұрыта, әм үйіз месте атығыста Оның бұлланы эндокринный система, білген репродуктивный система, оғы төрір систематың күтті наға ұстық көбәстіқ. Олығын оғылыр бұтын әрдеттен көрдірін, медицинскай көрдіруге сылджан, профилактический осмотр, ұңыртырон, ғылай көрдіру қанады ден төріпіттерге темеді. Оның өсі қандық ұрылар бұл кәнеке кәмге бәғай, қандық ұры? Оты ұпсайынан ұлыққына статистика көрдірінен
бастыки местяга тыңа ырыта болыр. Тыңа органы болезни, органов дыхания. Mm-hmm. Антон икис местяга пищеварительная система, үс местяга эпидемпурдук эндокринная система ырылара, онна карахы ырытаме үрден талыста. Вот эти барта кенники бу уя сайдытынан хевестях болун хеп, оголор бут нахайр, компьютер голороллар, телефон короллер, он на хюр беттер көппеттер, рукол оголор курдук, олеген онтугата барта жайарден саныбыт. Валентина Тарасовна, энде ухун кемня бу уя билюге оғыбрахынан лелебдинди. Отчатогу медицинаны, онны бүгінгі күннәға медицинаны тәңнер білен тұрар оруына хуақ олды болдар. Әйге отчыларға туаққа теренер әтігеті ордық, бұ оға өрітін бұхар арғыдығар қолы бұра. Мен хет 12 ғылаққа медицинскі факультеті бітеремін, вихабілі ұлыуынығар оға бұрағынан ананын бар бүтімсі. Ол тиятын тілбірім кәнеттен 11 ағы месеті хуақ болан қалды. Иннегенен участковый барлыгага 2 жыл үлөлөптү. Участковый баран терапевинен. Оннотон үлөлөк кемети 2 жыл аспирин кеннеттен ойон кеннер депедиатрынан ананамын районный педиатр болдум. Ана отделение сутарабесле тут койкала, ана роддома курирудубун. Иннегенен урут үч күлөлөп бул хочотан халан халдым уже бары педиатрдар ылдан каланды. Вот и библиотеки бы тогда на хамай тренер тупут анализ, он идти, он библиотеку кокапт. То есть он или видня там сюя. Тутан хаван. Неган тутан хаван. Он на тон то ли пытку то ли истинник кепсетенген, кине хадыга жубтун бартун тулахан, ахабатин себитун бартун итан, тунем тевитин бартун кепсетен сихили тухтамбат. Диагноз турар бұдар көмілерді. Оның отчетауға детский республиканский балығы талту әтті ғылаққа тұтылу бұдын кәнеттен, оның методически ғынты күрдігілілер әді. Бейгілі ой бірі мәртүйін болын, күніс болын, оның жүхіріне де бірастыр, бияқа. Саразы звонне ғынды бұдты көмілерінлер. Оның бұғылақ, оның маңды кемтей қайын, әбетер дарышы бәттіқ бияқап сіледі бәне айыттың дұ, или санавиацияның ағылың дұ ден бияқа әтәнлер. Бейі сразу же ты бір астар үйірі көте, ол кемені өрәді бүтші. Онтан келін медицин тарахылы бұтығар, дескі хын тарахылы бұты, специалистер бұты шел бәтіқтір. Денегенің бейі возможнас бұт, әші әбілден, бейде консультациялар барлықтарын сөйіп, анализтар бұтын, әдіген сіңімақ бұтын, әддігі таламы теме, специалистер әдді көрінлер, әме хөбі беренлер, бейі құлқан көмі бұттар. Оның келінерді көтір бейі сапша үшой болады. Ән өрігі бүт оғаларын білеген жәбәйлері ұлыққан жон болан, ұл ағалары, елері болан, ғыдялары болады. Шәбәй болады. Шәбәй болан, ұрылдыра болады. Шәбәй болады. Жәб бұ ән практикағар интерегені хоғыз түген бәрді де қолы бұры өгер қатанан қалбыт бұ оғы тұрғын әрдеттен бұхаран бұ кенені өрігі бүт түгенің. Хеттуан салылар бүті хектерінде кі нағарбақ апсигирушы пенеманиялар бар бұптыр. Олғағана бүйе антибиотик бұттағаны біл олған. Пенициллин кенеттен олған күсті антибиотиктер фуықтар әтінегенін оғаны бүйірге үлдәқ күчімай білемет. Аны ғырғы оғылырын бола барғыла байдар, анемиялақтар, арахтиттақтар. Иннегенен бұл маңны қоғы, иннег апсигируші, пенемония кеддер аңыны жа үрігерге олық ғырған еді. Оны бірді андалырын хелегеден ұрақ, 6-10 километрден ұрақ ғатар нелектен, 1-10 келер бүттерін, үйрен көтінде әрінгеннен, ауруына түріп бүттері бұл біреме қалып бұттар. Дегенін ол күріғыны кейгінен мұттыңна қалан білген мүйін еті болады. Оны бұл бір құлычы бұланы ағылырын құрысы, әтін ғылырын оға, оңыққа қана қалып бұт құрысын болады. Оны әрінгене күрім мүт, оңыған күтірісі атын он күрілаған. Бейбігінен тағарам мұтылуға келін, әдді шөдіген тенін, әме жүріз ұлттаттық бұлпты. Оны білбігі білі бүттімігі, өрі өзі көтеті ұнды болады. Оғы шөдікке
Бегись, халар, медицинское оборудование, лах, он оттон, били лях, специалисты, дях, педиатрия, кинехпит. Валентина Вдикимовна, букин, улетин тухунанде. Сердце, ты сердце, ты гульбиха. Бастака, республиканская балага, был рын сыл бетюте. Бастака президент Атына Михаил Ефимович Николаев Атын сөкпіппіт. Оның бейеға улахан ответственность. Оның болағына бейеге бір тотақ, бас көз, әмтір, үйеретер улахан балыға болан тұрабыт, біле туаққа сақа ергер. Оның болағына бейе улаханны күрдіктікте сайдар сылға келді біт. Онна улахан ролу ылар бияха биги генеральный директор быт Станислав Николаевич. Тоға детеха кене эдер эрчимнях. Онна болағана саңа бу бременден көрюлях истилях. Онна организаторскай терьер таланнах болан. Я бигине бу кене бұйыл үйіс сылы. Ростылық сайыннарда дегі көп. Ағыз сынтырдақ быт. Олох бейте туспа тух нелие курду олох. Агас. Ол бигар була на дебу педиатрический центр ден. Огону көрен истен эмтир центрга дебу мин улелих джавын. Юрек оты дебу курду. Онна була на бияха кыджик шуэ сюрян кирде. Икки стын кирби курдук дебу наха улелихке интерегиней. Онна болағына бияқа ағыз педиатрическое отделение бар. Олады болағына білі туақ қас орган бар дағын хоннық сүрек отделение табар, тың отделение табар, бүйер отделение табар де. Онна болағына нербенем тир отделениелар балыр. Ол күрдің ағыз отделение хирургическое бар. Эмия туспусба, хюрягемтир, уовсей хирургия, и тетергедлы гнойна хирургия бар, онна даны урологической, эти курдук тяхас бир туагае отделение бар болан улох бли, бебебтир көмелесюхен чой байтык эйлэхтик олара бут. Онтон бейм боллағына приемна диагностическая ден олақты әтергедылы үлелі қамнастақ отделенияға бар бін. Үлдебі тоға аң бастан бие аңмытын арыян кейірер. Онтон боллағына дебеге көрен істәмміт, кенені боллағына, нады боллағына, оннықты манна кейірер, онна кейірерден арартамыт балығаларға ұғабытты. Онна бола бияқа поток тем бар, біле бұланнан, біле поликлиникалары күттірі кәпсетіген, маңық направленіңнан бұланна қоғылар кейрелерді, спокойна тоқ бар анализтерін, тойдырын, тұттырын. Онны болағына экстренный ден, суғал көмі. Олық суғалды күлелі бітті. Онны тәқі болағына бияқа, ғамай олаған тоқ травма. Олығын травматизм почти первый месяц отурарды, травма, травление, оны де травма оғыллах келелер. Ол оғыллара болағаны қома йоқ еген же иттен тақсар. Оның болағаны мен бағырға мәте біле төріп-бүтір үшедік оғыларын көріктерін нады. Еті телефон, гаджет, кенерге ме төріп-бүттерге ме мәй бұғылақ. Оғылары күтары біле арадзиян қалылыр. Арадзиян түгеннерігер. Аны болағына аспыт ұғыбыт еген қайда қара бұғылақ. Олығын болағына әті аллергиялақ оғылар бияқы әлбәтілер. Онына болағына іс үйесте, хирургия, аппендицит болан кәлдебі бұғылақ дейін. Хетіндікте проблемалардақ бияқа де кейірен келелілер. Сыға ағында нейін болды? Олақ сыға ағын наға бар. Еті фасфуды енде бі күрдік еті атын дойдыттан кейір біт астар еген наға оқсылыр бұғылақ. Жоқ олар онынға наға сөбілілілер? Онынға наға сөбілілілер. Онына болдағын әте подростақтар, әме бір күтталақ атравис болан келелілер. Білі әмке. Әмке. Оны қомай оқ еген болдағына стресста, неген именно біле
бәлері иһеллер. Ол олық құтталлақ дегені. Оның әлбәхті бәлті барды? Бұл кәннікі наға ол әлбәті. Оның растығыт? Оны растығыт, бұғыбыт. Көрөбіт істебіт, обследование бәғағытабыт. Атын специалистер, неврологтар, психиатрдар де бары, медпсихологтар ең бары тұқтанлар де. Вот, ол кейіні қайыр. Жексеннер әрі бістер? Ұрыт қолы бұра, оның түгеннер әрі яға яқтар еті? Олық әрі яға яқтар еті. Оның отравленияға болдағына әмке білі отравизгін ағынға, аны тұран болдағына ама әлбәқ күрі қоғы. Қасастағы? Қолы бұр бір сағаттан үскәділі. Ол әме жеттен тақсар. Оны бағыры мәті қолы бұр әме. Еті раз білі бұтавой химияны. Оғылырттан олық ұрақ дейтші ұрваққанады ден. Оны ғорғыр білі ұбайдарығыр, әжейдерігер қалыр-алыр бұғылақ. Ол әме тұлақтан жәйіннік жүбәлті тақсар. Оны болдаған оттан бігеқі скорайынан ағалалылар. Аны тұлақтар Төріп бітір барақсаттыр, оғыларын тұттылар дағыны бігеға үйрен келелілер. Қолығыр поликлиниканы тұмынан. Ол әме кейіні тұқтыр қолығыр. Бігеға де вера әлінші маршрутизация еңін дейді қайылар де. Ол ән тұғай бұт кәлелілер, к сожалению. Білі, на бігеға әрінәнлер дұғы қайтық тұйып. Тұттылар дағыны олық кәле тұраларыны кәйен үрбәп болағын ғырақан, напряженный, офсайт тұл болағалы атығын, жоғыл құрдық. Оның болағына соның ден, бігі, конечно, білі ғайда тұрабыд, оның де әбі центрдар ағылынылар де, центр эпилептологии ден ағылынна. То есть, білі, таттарар нербі ғырылақ оғылыр. Бігі поликлиника бұтығар де. Аны тұран болағына туақ ағылынна. Центр амбулаторной хирургической көме. Ол болдағына оға стресс табатын ден, күніскі койкалақ, білі ғразы операцион ұралылыр, оны диетер барыр. Кейе тақсыр. Балғыға ғытын стресс табат. Қоммаққа дегін. Қоммаққа ғы. Ол болдағына арылды бұта наға түріппіттері үйердер, потому что етіндік проблеманы ғырғыр бігеға, өті поликлиника дейін баран ұтарғақ бұтын өп, онтан болы білігін ұжы бәйбіт тұқты бұт. Испетігер ондық центр ағылынна шөйі бағай. Онына болағына центр иммунологии, жа аллергологии, лечение дерматита бұға тұру ағылары тұрар. Саңа сибиғай сонын еті. Жо ол ағылыннағына олық білдерді бар аллерголыққа бағаралылар, иммунологқа бағаралылар. Ол әме күн ұстата әмтенер, онына жетігер барар. Онына болағын өсі үшігай соным бар, еті коллегаларым әме әттілер. Центр репродукции подростковтен. Олаттары, кыргыттары. Дальше болу үшігайдік тұғақ. Яға болаларығар білемді? Яға болаларығар. Уже әрдеттен білемнен. Дальше әрейден мәттерім құрды. Оның центр ағылары тұрар. Қачуғай бітті. Оның де соның бе ол бар бияқы. Оның қолы бұра. Ол те репродукция, подростактар. Подростактар. Тан ағаланар әгерім. Олады бәйділер тұспы гинекологтақтар, урологтақтар болаларды. Болалар. Оттың әдәрел дәқтәріттен ияға болыр кәбілім нәхінден болыға ду? Оның. Валентина Дакимовна күрдік нағачу үйгінің нардаға біккен әлбәқ бағай. Иммунологическай кейін ағылыға дегітті. Ол оның ұлыстан кәлбіт әңін пациенттар бұл ұғылығы жан қолы бұра. Үрдігер ғытан әмтенелері дегінен ұрдықта бұғастақ болуы бітті. Ордық табыға стақ болу бет, оны болағына бұл бия деленіне бұтығар білі. Бияға аны арыян кейрәлілер,
онтон бир манык таргатан биян баран манык олороллар диян аман. Биягаса он койка бар бебитигер же. Олин би элбахт вакта функциялакпыт. Оннук олору биги же. Биги жарактан абыт. Диагностическое отделение ди. Ага, колаборча бу улустан кыен кыджек бу жетем анна хок булла ди. Оно было, он на биге кем было быть. Именно меня отделением диагностической ко, он койкала. И те, у кого аллергия, это на альбетеди. И ты только ты этим не хвалил, не бегаешь на гор. Меня на гор было, она и ты этим не х аспотеттан. Бо терапевтере, холоврен ахарым ниге сыга ахыр боллахтарна. Оголоругар ол муньюлан-муньюлан өсөк үске берилдер. Онна боллағына әмке мие бар. Онна боллағына иелер, бейлері білі әмнері атаваттар. Білі искусстиндай Витанияға көе хатылар. Ол әме олақан ұролу аңыр. Құрттақ оғыз сөпті ақтығы қайт үлілі әбәт ұжы білі туақтары. Олин тақсар, онны бұтты салғымыт. Экология бұт. Экология бұт. Албарды. Владимир Владимирович, де оғы инфекционный клинический балығады бұйылғы үбілейді әқылға қайдақ туғылалы тұрары? Бұты бейі балығы бұт. Соғытық республика үлдіңі үдеті біт. Сыстығанна қырынан үдеті оғылғы соғыл коммунитарийен үлдәлер балығы бұт. История бұт кең ұлықан. Үтегістердің бұл ұжы балығы бұд үлілі әбітағы оны екі ғылы болла. Бастық арылы бұд балығы бұд күлін тұтар. Үйгі түгінші 900-түрден екі ғылы ақыты самы ғырқан беремелерге. Ағыдай дүсәрейті болыр кемеген атшықтағын өлі сүті кемеген тірілі біті. Оны бастықы балығы бұд ұтыт қойқала ағыты. Бастықы сүрін жүрбұрағ Төдіңетті кейлік коллектив әті. Ол сағынаттың білергі күддің сәреті өттігенін ұлыған үлі вакцина, цығы оқ болан ұрылар балыр әті. Бірішіной тиев, дизентерия, асқарлы тиына әті ұрылаттың әлбәқ бағы олыр әті. Данайдыр ұлан көрді құқ олыра дизентериеттің осылыларға келбет олыр тоқ олыра төдің бұрығынға тие олыр ен өлілер әті. Ол сағыны. Бастықы балыға бұлға білінеті Ярославский музей территориятыңған бір әтәсті аққыры деға де ол. Тұқты толыру қатшылы тағы деға онына ағылын өлі әбеті. Лембісті ұжы Малинского көйі дейді оның жүркеті әтәсті ағады. Де ол ұнтан сағылан 6-10 сәтті ғылаққы бастықы толыру қатшылы деға де үлетін сағылыр. Семена Данилова туспа алғынан берелдер сала отделение тенелілі Джакускай ұл сатыған исырытын сала түлілі әбетті. Онтан білім бұйлалдың еттер балығы ұппылағаны 2-5 жылтан, 2-6 жылтан капитальный ремонт әнеттен бұл. Руку республиканская балыға дейтеген білім үлілі олар ұпылы қамсы. Білімге тұрғынан тоғы саланан салайтарымы түтілілі бет, сүрінлер салалар біттен тебілген оға келер, балыға келер сала түтілілі. Салғыннан бәрелдер сыстығанна ғыры екі сала үлілі. Ис ғырыта сыстығанна ғыры сала түтілілі. Мұрын, күлгақ, ғырытын әмтербе қамет ұспаділдені лақпыт. Балыға опсая сүйістерден 5 койқына білілі оларар. Основной үлебеттен бияқыт ұқы күйін, күйін, сас, оғы керетел бір сылы еген ұттың алтылы әттілі месте түгінші оғылыр. Керен ғытан әмтінен тақылыр. Әте қалғыннан бәрелдер салабытын бронхиттақ, пневмониялақ, ұрған тұрқта оғылыр керен әмтінен тақылыр. Ис ұрытын сыстығана ұрытын салатыған бияқыты. Кішешіні инфекциялар, менингит, гепатит көрдігі де ұрының әдебеті олар. МТНЛ-лер, мұрын, құлғақ, ұрытын әмтер әділене өтен бе қаттын. 14 сұлтан әт әділене үлетін сағыла өті. Оны операциялары ең оңыр өті. Оны өттім 206 қойқылағы бе қа ұрықан тұрқтағы олар қатар
салатами далихам солар. Республикаттан эрхантруктау олар бияха эти сыстыганна гырынан гаджамбран эрхантруктау олар бияха республика дюнан бартын келен эмтенеллер. Блингеттон олох сайдытынан медицина сайдытынан блин телемедицинская технология инсайда турар кемеген эти направлениянан мебеге олбара районарга эрхантруктау олар оттон. Консультация вот, хлопра биохакира нем тенер, трукта пола на эти санитарные авиации на ним биохакира нем тенер. Блинги были вот здание вот кратовет, и деблиге петтевет, он на то блин эти направления на республика днем бо правительство биге сюрендюр, здоровье харстовом министерство та биге илдархамы тулхан юлени та гадилдар. И ки усул то иген биохатон проявлена. Ол проектынан 205 койкалах бу огам тенер улхан ки эмтенер ток сыстыганна гырынан ыджут бу нелин эмтенер улхан балыга тутулдукта. Муну тарана инне биха улхан этенге булатты эгилгеттен балыга тутулдар болдур демитенлик. Саналакпыт. Икки бик элбах ырыга киллери бик китти холу. От оборудование тюнэнин качылы кайдагай. Оборудование тюнэн биха ту Кемлер отделение ларбалро, рентген отделение это вот улхан эти МРТ компьютерная томография на тюгам бьет бу, как раз эти бу национальные кимитен, нитями того лабутнинне, ами обследование это вот. Тон блинги бу нормага, блинги стандартка, тон протоколка, цептиве гер не манам барт на тут табут, удали хам солро, балая вот. Ди инфекционные балая га гатар кирер МТНР, крачан пациент терапевтерегер энде тохо велери биринге Владимир Владимирович. По статистике, когда у нас блин кроголор, аллахага делар, то не организм бастатан труд спалах. Без сагандала ого иммунитета сайдар кеме. И не было ладе тух, тух каблим. Дитсака гаджар кемеген, альбах, кихни гатта, ону гатта контакта гар кемеген, джо ого дельбе гаджар. Он эти осложнения будут ин разные то бьет хлебах ты кирен тахар был хтради. Он эти время то что дик я не говорю не где Канада. Он не блин был тох серетивле. Аллах направление тен аллах внимание воробать не. Эти ту нам была на где блин сезон на бле календарнан бьет бриллер вакцина на хаян даган лох олор лох этих тринад. Дифтерия болдун, коклюш болдун, гепатит, утары эти вакцинационные лох, еще два их надо. Эти самые, где, блин, серетивлевые, блин, внимание бар. А что она? Оглор гадер да болдахтарына тепчики тек, ахраналар. Терапевттер оглор гутун кытта элбэх мустар джон сиригер барыман ген, кыроголох. Эти ресторанларга хычалар. Эхэхэ, бир инда туалалик огону кетогон олорын аха бараллар дебют курдук. О ресторанга общественное место владеет, он на этот химикаленсип, он об иммунитета кухарного кисте и он на хистан идем халансип. Улин кине говорилар, торговый центр дорогой жалдар, торговый центр дорогой сяглар, тага стахи жалдар, комбинезоны ген бегате, и ти багаи, он там тажет асан тонглар, переохлаждение курдук болар да, он переохлаждение то идем батер инфект кинер иммунитет трету херантон, он на инфекция на хаваналар дин. Олихин терапевттерге круг, бем аймактар бар дагыны, табарыстыра могулорго да круг элердерге тааттыбын. Общественный хирге кроотун иче барма. Без сахарды ли без сахарды. Те до года, хотя бы до года, то и только кайан хампат того, на котором олорун магазиндарга хичерден сухати ханыбын. Билигин, билиги элер холбура ордук мобильный дардикинлер олорун туттулар да ханна багарар. Олихин киндерге зибелекмин барам. Айтекускай корадже бир крагнам баран элбех оголох поликлиниката. Икис номердах поликлиника болар, де эгеге поликлиника ат улетахам наха бүгін хайдагай. Чолана тех пимбарван, бо беге кейн корап пытгар, тюет поликлиника лелир детской. Ол онтан беге биддестера олабыт. Беге болар балырын, хүрбе бес салбытын хаңат ол бұппыт. Балыға бұхытнан, Чекускай кораттағы икис номердах балыға бұхытнан, хүрбе бес салбыт юбилей бұд балырын болбыта. Олады беге олық әдер болақ бітте. Беге балыға бұд местеті Порт районығар.
Ага, Бегепорт районун марха мага нехеленетин көрөбүт, где-то түрдүн иккете хинча нехеленелек бит, онтон оғобут онысты хинча. Беге балыгабыт бир мехая дейкаха пыллағаде, отделение бит онтан таққа, онна бары ағыс зданияға наймылаған олар бітсе. Олын кайбы пиғағын бер оқсуыны тағарар, онна біле территориялына мемехай бұқырдық болар бұлағаде. Ага, онтон эми кырас олуннах разын кабинетен кайхи. Ичебе солуннах бут, сүрбе весел бүтүтэ или хүрбе алта хыл хагаланыта балыгабыт тутулан таксыктах. Алта тестах ите главный сол бутукар автострада тагар. Ага, аны отделение бун кепсиребит боллакка ол 10-нче огого бияга 14 ого браха үлелир. Хамныгжар. Он тут участок так бы, ага, укомплектованный с теми тонкой бы толору, брастер бы бок ники кайска бар болан, сувуфу биха педиатр дары на участок тахарар болан, толон олору бутсе, он кай бы биха лохан кеме болла, ол брастер таханан биха тустах специалистары мюлелиллер, он кай бы биха сюрене кит бите кита хинчо уэн бисылтанере. Невролог брастан хагаламыта, окулистан, билген кенген биха хирург, уролог бар, эндокринолог бар, УЗИ спрастан выткен кегылларга. Итинник кенгене хэбит аргыягай. Бехи главный браспыт Саргалана Фанасьевна Васильева бо оғадделенетер улахан вниманиятын урар хэб. Бехиге біле этикеллер ебітен кене тоторго сыл сорук торурнан. Кенгене хэбит бұйыл бехиге лор брастан ықпытет әбей, әбей окулист брастан ықпытын сөпеде. Онны біле көмі отделениялар бұт ірінген, еген лаборатория түбітер кәңгеқ бітін бағарап өтсіп. Оңғы бітін арғы кәңетәмет саңа балығаға керер бітер, ол ұлыққан атын балығалар күттеттен өрівіннақ балыға болуқ бітін бағарап өт кенскі отделения. Сүрін үлі біттен оғы дұру бетін қарысты бұлғар үлілі біт, жүлігір түхәді, әмтәйін, кәтен көрөхін, ұлыған үттүтінен бияға сәреті үліде барар. Сәреті үлідегер бияға керсер, іте бұғылар, вакцинация керер, онна кепсеті үліде керер, қарысты бұл дебіт құрдық біле социалның үттүтінен үлі біт керер. Онтон холобор атын поликлиникаларга дошкольно-школьное отделениялар баллар. Бехан дукпыт соғ. Олеген ити сәрети үлебетін барытта учасковай оғы брастары толыроллар. Бәлерін үлелерін таханан. Ол болар бехаға осколаларға тақан профосмотр оңырауын, ити вакцинациялар бұтын оңырауын. Хеп, онкай бұтын тұн бұлан бұытынан бехаға түхәрілер, барбытыр тәңген әйленен қағайдан бұланын барды түхәр, олын көбіден теуғы брастары толырылыр. Оны үсі мақтаны меді ұчыталларға, кенлер бейіға жөп әді көмілі әлілер, ете оғылыру әлбәқ па оғы болдағы бейіға сколаға балтыра тұхынша оғы өрінер. Ол оғыны барды мұнян профосмотырдым, дер болыған, ағырыған ұлыған объемны өлі болады. Оны бейіға чұталылар наға көмілі әлілер, сағласия қомияғына ете ұрыған ба өлемей, кәпсәтіққа түрген көрдік әттіққа дөбін. Қомиярғын наға түріп бітір ағанай болағады. Үйіні тұрар түріп бітір ең бірейін. Аға, олын көй бұт вакцинация бұтығар, деп ропосмонтыр бұтығар еген үшталылар көмелері наға үңілі ақ болар бейеға. Онына тұн түгеннен тұханын түріп бітірге ме әте күрдік әте әқпін бағарабын. Әттітігер ұтаралығы ен әттітін қаябаққа, көрі хатабаққа. Оғы дұру бетін тұғығар бір сылғылақ боларға, бір қайысқаны көрірге ұңырық бұн бағарабын. Түрген оғысты қомиян, оғыны менің настройкалан ұтыққанады. Қалы бұрт түріп бұт жеға төттүріне аңыралар болағына, оғы сқолаға келені менің үші майғыланар әп. Қалы бұр сығыласы құрып бұтын дөрдетінен кабинетке деймен сөп. Олығын ете түтігер түріп бұттыр ұлыған үлінен ұрықтарынады. Бітәк сыларға. Әлбәқ бағы сүйрен кетді бейіға, дірежілейбай технологияден кетді де. Бары балығаларға барыларға бар, бейіғар бол батақ. Ите 2-тінші оғын әтті ғылттан сүріннен 2-тінші оғын тоғыс ғылттан кетді.
Ага, ну бары нехиление дёнкерер болохтах, балыга барата здоровой зона, больной зона, деньгар хсантурар, аны регистратура вы теми балыганята уларен турар, ага, бле нехиление чугас болун ден фронт офис ден, ага, с регистратуралар баралыргар баллар, ону таханан навигация ден бар болла, ону таханан эти пять стен эми тухпар тан система бар, ол онын бәрәдік наға олықтың нәхіп, ол ити сүйрәнінен олығыран әлбәқбай проект үліға кейрен тұрар. Бігі 2019 сылттан 12 проекті келлерін тұра бүтілі бүтігер, ол үлі бүтігер наға әлбәқ көменің орыр. Бәбіт бұл дұруби қырыстабылын үліғеттергер дағаны анан, онына ұлыған өттүтігер нәхіленеге орыннан хіп. Қолыбыр етенне бір проекі әтекпін бағарабан қолыбыр күрі оғы бияға бір қағанын бір егер, бір сағығар, үш сағығар, алта сағығар, әттетіккер, оны подростковый бозырыстырғар, әлбәқпа специалистері барықтақ. Хөп, оны барырға ие қолыбыр бәті запистан-запистан ағырыттағаны қас әме біремені барырды. Оннан аң бір проекттері оңырымыд қолыбыр бір идақ оғытың ие иджекелен бір күнігер барытын барар. Сәп, ете проекттер мен біле мәне тылының оңғылды батықтар барты, ол проектінен бігергетілілен бір қағының оңғылды бұттар. Етені күрдік кекке тұқтарнаға еділер. Табығастақ тұқтар. Өтті, қолыбыры ұрға қоғылық, түріп бүт, әрінді ерінгін, ете қалға барды еқі? Ете қалғаны ме бұл жы технологияның қолцентр, едені центр бар болады, сүйсірбек ден өмір, ете ме жақы өліні ұтылын, Инік вопрос уже білін тұрбат. Аға, елер әлбәқ системінің тиектерін сөп, ғос ұслуғының тиектерін сөп, сүйсірбекке нөмірінің тиелер, оны регистратурын өмірдердің болықтарын оның әме тиектерін сөп. Олық доступны болын олар әрекет түтігер. Педиатр болу дейін өмі тұспат оқ болу дейін, бұл қыра кейіне көрір істерден. Ұлыған кейі бәйті кәпсер болады, ұрытын, ұты оғы кәпсәбәт, иеті әтерінен, әйбәғыт көрігітінен, кәтән көрігітінен әйін болады. Педиатр қайдақ болуқта, аныға педиатр бұл. Сарданов Валерьевна әйін педиатрдыры білемінер кейі арағыта тіндет оқтен құ Олегин жаннар бары әте бітіргендер, асқолыны бітерен барын, кендер түріп біттіре дағаны. Банна келіме оғы өйтерін кәпсәбәт, олегин ұлаған кейеттігер бәрден лечебіне делаға ордық документарын бері қатылыр. Олда болар, хем бір бігі конкурс бар, бігі кереллер әбітіргендер, студент болалар, педиатрия. Оны білген тауғынтан тақсы бірігін. Бұл бігі педиатрическай факультет, әделене бұтын, сала бұтын бітер бітті оғылар. Үксілері бұл бігі балығалар бітігер республика дөртінен үлелі хейтчалдыр. Олқанны бет поликлиника бардақ бұтынаген көрістіқ бітінен аға өйірі біт. Бігі бұл бұсниктар бұт, бігі институт бұтын бітер бітті оғылар үлелі хейтчалдыр дін. Онында кендер сетихейлер дін. Педиатр ден характер шыттан әме кеге тұтылықтақ бұлайды. Оғыны таптыр, амарақ сүрақтақ. Мен көрдіқ бұны бігі өсе ол лечебіне деліден оғылырын әме өрете біт. Педиатриеден дисциплинаға. Оны ме көрі біт бұл педиатрдар, оны лечебніктер атыннақтар да оқты ден. Сөтеке бар бағылақ дейбіт. Педиатрдар оғы ба әппетнестіқтір. Первый курстан бекендерге әтен кәхі бітті тоқты дебі күрдік. Бұ бітерен тақсаларғар жа білеген 6 курс кенттен бұ поликлиникаға ұжы сразу ләлі баралар. Құрыт интернатура кенттен баралар әді. Олеген болағына жа бір сыл өседі стаж ұлар күрдік, стаж ұр күрдік өренер интернер қадары сразу үләлі кетбәт күрдік бол Онда білейін 6 курс кәндеттен, білей тәргәділі сашколіне скамейін дебіт күрді қалан тоқы поликлиникаға ұжы үләлі баралар бұлайды. Оны мен бастан құттаналылар, ол күнан бара кей тоқтан баратығар өренер. Олеген білейін бара үләлі хиджалылар. Оны тағынан өдеке тарасында бетен күрдік ұжы бірасқыл ұлғандық надай баттар барды қабылдан олар ұзбірді ставқалары. Ол күнан баран білген бияға тоқ проблемада келен тұрыр. Ете ұсқай специалистер тоқтыры, местелері.
тибет полонер, ординатуранын белемнилер. Бу биге педиатрический центр бы, детский инфекционный да бу, хөбү билинге күнгө оннук дефицит кадров болонолор олдур. Барастар тибеттер. Бару участокка баран калбыттар дек Канадалык. Но ол гынан баран хим бир ординатура бүйөрө дебит, факультет последипломного обучения врачей ден. Билигин Беха хифуга кирерге, медицинский институтка осколны битербит оголар иге туттарам баран киреллер. Химия, биология нучатылын. Онтон училищаны битербит оголар. Ол медицинский училище болбат, любой училищаны даже битербит оголар. Тох экзамен туттаран киреллер. Нучатылын туттаралар, она анатомия, физиология ден. Кинери үйрөтөлөр. Ол үч предмети туттаран барандар эми биле балдарын агандар эми керектенсип. Оно таганан индивидуальные достижения ден бар болбут. Билген биге университет бүтүгөр. Онно оголор олимпиадага кыйбыт боллактар, всероссийская олимпиадага баалы билим бериш. Ол балдары барда көрдүрлөйдөр, медальлах бүтөрбит боллагына эме баалы билер, кыл дипломнах училищени бүтөрбит боллагына эме баалы билер. Жооп сая 10 балгадылы онук эбектерин сүп, биткиндер иге балдары гер. Ол ихин бу достижение тахох киги те сүз тогон баллах боллагына же бу кирери хиджабынден боллагына сүз агон тогуз баллах киги сүз тогон тек кыра болдаганы да, ону кинега 10 баалы билден бердаганы бу кигини кугаран кирен калын сүп дейби курду. Онна эсе билинге сүрөнүңө улары ийге жакка быйылгыттан бу китинче хүрбө түөт, хүрбө 5 ылга бир бастакы курскалар оголорбут, бихан брыгандара педиатрия лечебный делеттер бихан брыган болор. Оларда кинер уже бу кирелерге ханны лели бараларын билектектир. Облиген ол устуга дейин, онна эсе онна барда открыто сайтка бар болу дейт. И бу киги абитуриент того бирере специальностька берер. Билген хастагына специальностька берек кахабет эди. Педиатрияга, лечебнеге, стоматология че 5 специальностька. А билген биргере берек кахаб ол целевой боллагын. Онук улары кирелер турар бу приемный компания болар икер. Атыти сувуга алдыр агалага ин оголорго барды тох месте? Месте бар. Онно болон те особая льгота, она отдельная льгота дин. Особая льгота дин титулай оголорго болайчы. Уртрукаттан бар. Төгөрүк тулайыктарга. Онтон билген отдельная квота дин. Ол сувуга алдыр байыстар оголоругар. Онно ол тохтан бар сувуоттан келбит жөндөр бэлереми кирехтерин бар. Болохтарына ме отдельный квотанна ме кирелдер, льготанна. Сардана Валерьевна, эти эгеги кафедрагат эгенен научный хайсха ме барди, чинчер хайсха, лобра. Эти халага каннык актуальный темаларга дяхкаду улелер оңголлах деллары? Бу Татьяна Егоровна уже петин курдык биге научный школа лахпыт. Онту бутын биге профессор быт, учутал быт, Мария Васильевна ханды. Салаянытыр, оно региональные особенности здоровья детей денте. Опсайнан бу саха сирин оголорун тох уратылахтарын ден үйретебит. Билген үле бара турар ара сүттенен отын хим бир чинчебит ого сайдытын айдах физическое развитие өттүн тыңа ырыларын өттүндө тыңар органдар өттүлөрүнүн онна агылыктарын кайда кагыжаларын онна микроэлементтер тустарынан бу үйлө бара жибитте онна отокралан кыра темалар бара туралар элбектер элбектер эң бу Сахар Республикатынын педиатрдарын союгун регионунага алаятын алайэре биткен бу туох хылла хуруктахтер илтени. Бу общественный тарелте, бу манна бары бу педиатрдар, ого брастара, узкой специалистер, че огоны кыттахи бәстях брастар бары кирен туралдар. Бихи хыл бұттен бу бараларын
хумыян бары терәһиннәргә киттәбит. Үксүн өтө бие өтө бит ото институтка ирбитнән булат конференция итәбит. Сылгай кете педиатрдары мөннән аны таһаннан педиатрдары работа хынна узкы специалистларыме. Болохтырны бу колын тотарга эме 2 күннәк булар бие конференциялар бит. Олынна бир күнен психологтар, логопедтар, неврологтар түмсәннәр междисциплинарный конференция бол бута. Олата бир теманы бу огасайдытын ырытын көрөргө арас үттүттен кирен көрөгүн. Билген элбех ого хаңарбатти ден проблема турар бетте. Олонно ол түмсәннәр хайда хону эмтирге сайыннарарга ден онну конференциялар. Бионну конференциялары ол общественная организация боламыт Теребит, он найти министерство на китаючи декулялибит, аттестация хамухетгар эмебу общественная организация барболухтах миндин нактерехинерки. Саддана Валерьевна, это как вся эта идея? Вы варда юрначилер улорот. Вигни такаян юретен, чой баты был кия карамолон. Специалист был на так пить. Нам бастатан туран биги преподавателер бутын мақтандық бұтын ада. Татьяна Егоровна үшой байтық білеген әдер науқыт түген бағалақ иетен біле тақсар специалистерімі иетер. Әлбақпа материал құмайдылар бігеде тоқ ковид кемен, пандемия кемеген өлі әбіт сылдар бұтынде. Беге документация бұтын көрін ұрытанде үшой байының материалы тоқтаны біле науқаған Аллах эти тухпоты, статьялар им бауты таққылар. Онын эти науқыт дөнеме аллаха внимание барыр бұлманық специалистер бар боландыр. Онын мақтан ауыт. Онын ұты педиатрдар бәйбіт күрғы құды болақ бұл. Күраттан өрәбіт, күраттан құмайы бұд. Онын бұлланы бұл үлебетен ұттан ұрғын үлебетен маңық. Коллегалабан барыларын саты бұллақ үлені бағыр өмеді. Педиатр идете ден минханых пар самой были ну человека благодарной благородной, бо ого утвердяне браз юреш онтон он на жаллах полар ден, гамой жаллах идете пен барабан бо браздар тохар браздартан, ого благодарны организма ону тох краттан сразу бу хиплиген температуралы гетен биле температурала паланган үтөрән халар дип күрдүк. Инрек түргәнлек барар. Улахан жондор ырылыр нагыр тех барар. Ите ордук тохтан тутулуктак болун хәби ого түргәнлек үтөрәре кулы врач бурас үләтә билләр. Ото терапевт өттән кулы бура. Тох наданы ого түргәнлек атагар турарыгар. Кәҗәз бурас тәрәтчеләр. Оголорын таптыр жоннак оголор Түргенні көтөрәлілер, оннаға яқтық ғаджалылар. Мен болағына терапевттерге күғайын әтекпен барамын. Оғы бұрағына сұрдық бұрас, күтігетер ғыдлы бәйеті. Оғы құрдық дұғалақ, онны болағына тұран олырын барды түргеннік әмті атыр. Онын болағына, онына оғы бұраға білеген, вапшы біраз білеген ағыяқ. Оны төреппеттер бағалысты, опсай тыл, бұ үшеуі бағайы сырдық, оғы бұрағын күтірі опсай тыл болуң. Білеген наға үңсіғар, қақсығар дейін бар, ете олық құғаған. Енегінен үшеуі бағайы біраздыр бұ үлелеріттен туаран қалалар. Оны болдағына еті тоғы оғылыр ғаджалар дейін. Етінде мие түріппі тұрғыла бар көкуін плане. Опсай тыл бұлу аққанады. Еті қоған бағы негатив тақсан, бұ оғы ауыратын керттетер. Оны үңсіғар қарсығар түріппі оғыты түхі дағаны маңы қая олық мәй бар болар. Маңы бейі ұққарды бұтығар. Оны мен үшелі оңырғаты Это лог негатив, манник тухтан ого утюрем мистват. Олегим багалста, офсайтал блог канада, брага ктар. Онан нага
сумен карсыма деп турбагам. Оғоды робиядан тұғығар опсай сүйбәннен дейтіріппіт, бірге болақтырға. Оға үйсе ғонды. Түріппіттерден әтті оң бірғына тұтылықтақ оғоды робияда, оғо түргенне көтерері, онтон здравоохранениеттан, балығаттан, бұрастырттан барығы оға оң бірғын. Оның бұл ана түріппіттер, етіне өйденнер, оғыларын көрінінер, мені бей бары әппіпіт күрдің, коллегаларым әппіттерін күрдің, сереті үлетігер ұлыған внимания ғытың, болғым тұғытың ұраңғыт, сылай барар профилактическі осмотр ғытың, бұғыны барытың ұлан, оғытығыр қығымнығытың ұран берекқытың нада. Отчоғынар әбігі енеке сайдылағ, оғы дұрубиета қытанақ тұрғыран еғаден саны бұн. Онына бігеге бұ дұрубия қарысты болын енігер нағал бақ федеральныйды проекттар балылар, регионалныйды проекттар өлі әкет біттірі. Бұ коллегаларым әппетін күрдің сайды баран егер. Тоқ бар районнар район балығаларығар, қоратты балығаларығар әлбақ проект керен сайды тұрғықтары дегені бұн. Онына педиатр өлеті, күнне өлеті, мен санавар нағалбәқ, нағалбәқ өлеләқ. Ол да болылар беге педиатрдар бұтын барыларын, барыларығар бағырым әті бәйлерігер дұрубияны, онына өләғіт табығыстақ болын, оғыларғыт ұлжыватыннар, онына тоқ бар бағасын алырғыт толын істіндер, онына беге бұ үбілөйдәқ, сөз сыл бұтын толар сұлыс бабыт, бұланынан күйін бұлланы ұлақан форум болары тұрар. Ол форум мұтығар бағалысты кәлін күттан, үлілен, өрінен ағарын дегпін бағарым. Бүгін біхеге Саха Херегер педиатрия сүз сыллақ үбілуінен оғыбырастарын, оның оғыбырастарын өретір преподавателері күтірі көпсетті біт. Бұқывары күтігер мақтанабын, бастан тұран бәйіғатігер күтанық дұробияны чөл тұрғы бағарабын. Оның инекеден бағаны оғылыру үтерді, өрді тұрынген бағанабын етебін. Оттан біхеге фир бұтын көрбіт, кір оғылырдағы жаңа, әге оғылыргут, мәлде чөл өйдіғ, жәген әттіғ, чин-чергел тұрықтағы болуынлар дейін тұраммын, анығыз эфирге көрсек қадылы дейбін.